Breaking news. Thengpi kachonghu amotor lapente thengpi pen forest asaikhi atum kenep long. Sonsi News 24 Karbi Anglong a-channel pen aron re pen nampi ajut athengpi kanghu alam rat athengno van-et aphi mate pangdakdet aphi puthot forest asaikhi atum amena asai cheklemsi DAV school adung along pen ke-ongdung segun athengpi kanghu lapente truck pen kenep long. Kenep longpo a-truck registration number lake AS02CC8326 lapente ihum abangke AS09C0645 pusi pangthekpon. Pen kanghuvek abangphu atum aphan non amat ke pangthekpon thekthelang pusi birta ripdunlong. Breaking news, thengpi kanghu amotor lapente thengpi pen forest asaikhi atum kenep long. Sonsi News 24 Karbi Anglong a-channel pen aron re pen nampi ajo thengpi kanghu alam aputhak rat athengno van-et aphi mate pangdakdet aphi puthot forest asaikhi atum amena asai cheklemsi DAV school adung along pen ke-ongdung segun athengpi kanghu lapente truck pen kenep long. Truck registration number lake AS02CC8326 lapente ihum abangke AS09C0645 pusi pangthekpon. Kanghuvek abangphu bangphi atum aphan non amat neppon longlelang pusi mate pangthekpon thekthelang pusi birta longdunthu. জানিব পাৰিছোঁ আমি ইয়াত দুখনকৈ গাড়ী ধৰা হৈছে, যোৱাকালি এখন গাড়ী ধৰা হৈছে, আজি এখন গাড়ী ধৰা হৈছে। কাঠৰ, কিহৰ কিহৰ কাঠৰ গাড়ী ধৰি অনা হৈছে? এটাতো এইটো আপোনাৰ চি ক্লাছৰ হয় আৰু এটাতো B1 হয়। B1টো আপোনাৰ কৰৈ আৰু চি ক্লাছটো আপোনাৰ মিক্স আছে। হয়। তো চেগুনো আমি দৃষ্টিগোচৰ হৈছে, ইয়াত চেগুনো আছে। চেগুন কিমান মান আছে? চেগুনটো 50 পিচমান হ'ব। 50 পিচ। এইটো চন টিম্বাৰ হয়। হয়। যোৱাকালি গাড়ীখন ক'ত ধৰা হৈছিলে? যোৱাকালিতো আমি বিৰলা ওচৰত ধৰিলোঁ, গাড়ীটো দলদলি ৰিজাৰ্ভৰ পৰা আহি আছিলে। হয়। হাপজান ৰাস্তা দি সি আহিছে। হয়। আমি কিছুমান চ'ৰ্চৰ পৰা খবৰটো পাই পেলাই আমি ধৰিলোঁ। আৰু আজি যিখন ধৰিছে, সেইখন ক'ৰ পৰা ধৰিলে? এইটো গাড়ীও আজি দলদলি ৰিজাৰ্ভ ফৰেষ্টৰ পৰা আহিছে বুলি আমি খবৰ পাইছোঁ। হয়। তাৰপিছতে আমি ডিফু টাউনতে ধৰা হ'ল, DAV school ওচৰতে আমি ধৰিছোঁ। এইটো দলদলি বনাঞ্চলখন কোনটো ডিভিজনৰ আণ্ডাৰত পৰে? এইটো আমাৰ ৱেষ্ট ডিভিজন পৰে। ৱেষ্ট ডিভিজন পৰে। মানে বৰলাংফাৰো ইয়াৰ একেই পৰে নে? বৰলাংফাৰ নহয় এইটো। বৰলাংফাৰ নহয় ন? নহয়, এইটো দলদলি ৰিজাৰ্ভ ফৰেষ্ট। দলদলি reserve. Thank you.